Ketika seseorang membayangkan kota-kota Eropa di malam hari, yang muncul biasanya adalah gambaran klasik. Lampu jalan yang hangat menyala di antara bangunan batu berusia ratusan tahun. Suara sepatu yang beradu dengan jalanan berbatu, dan mungkin sepasang kekasih yang tertawa kecil di pinggir kanal atau jembatan tua. Dan benar, semua itu memang nyata. Malam di kota-kota seperti Paris, Prague, atau Vienna memang tampak sangat romantis. Tapi ada satu sisi lain dari malam-malam itu yang jarang dibicarakan, yaitu kesepian yang indah. Aku pernah duduk sendirian di bangku kayu tua di tepi sungai Seine Paris saat musim gugur. Angin dingin meniup dedaunan coklat yang gugur perlahan ke sungai. Dari kejauhan, terlihat menara Eiffel menyala, tapi entah mengapa malam itu terasa sunyi. Bukan sunyi yang menakutkan, tapi sunyi yang membuatmu memeluk dirimu sendiri dan berkata, ini nyata. Di Eropa, malam tidak berisik, tidak penuh klakson atau sorak-sorai seperti kota besar lain di dunia. Di banyak tempat, malam hadir bukan untuk bersenang-senang, tapi untuk merenung. Ia memberi ruang, memberi jeda, memberi waktu untuk menatap bayangan sendiri di balik jendela toko yang mulai gelap. Banyak kota di Eropa menyimpan sejarah panjang, dan malam adalah waktu di mana semua itu seperti bangkit perlahan dari tidur. Kamu bisa merasakan desahan masa lalu di antara batu tua bangunan, atau suara langkah yang terasa seperti berasal dari abad lain. Kesendirian terasa begitu alami. Tak ada yang merasa aneh jika kamu berjalan sendiri menyusuri gang sempit di Venice, atau duduk membaca buku di taman kota di tengah malam Berlin. Tidak ada yang mengasihani kesendirian di sini. Justru ia dihormati, karena di malam Eropa, sendirian bukan berarti sepi, tapi berarti ada ruang untuk mendengarkan suara hati. Kota-kota ini tidak memaksamu untuk sibuk. Mereka tidak menyorakkan hiruk-pikuk kehidupan malam yang memaksa orang tertawa agar tak merasa hampa. Tidak ada kompetisi kebahagiaan seperti di media sosial. Yang ada hanya lampu temaram dari jendela apartemen kecil, suara gelas diangkat di bar sepi, dan seorang lelaki tua menyapu halaman rumah batu miliknya semua, berjalan perlahan, semua begitu biasa. Dan justru disitulah keindahannya. Terkadang aku berpikir, mungkin kota-kota ini memang dibangun untuk dinikmati dalam diam. Karena dalam diam, kita bisa melihat apa yang tak tampak di siang hari. Kita bisa merasakan napas kota dan menyadari bahwa hidup ini bukan tentang ramai-ramai, tapi tentang memahami makna kesepian. Aku pernah berada di Florence saat malam turun, sendirian di Piazza della Signoria. Di siang hari, alun-alun ini penuh turis, pemandu wisata, anak kecil berlarian. Tapi saat malam menjadi kosong, hanya patung David palsu yang berdiri diam di bawah cahaya oranye lampu kuno. Dan saat aku duduk diam di dekat air mancur, tiba-tiba aku merasa damai. Kesepian yang bukan menyakitkan, tapi menyembuhkan. Mungkin karena kota ini sudah terlalu sering menyaksikan cinta, perang, perpisahan, dan kemenangan, sehingga ia tak perlu lagi bicara banyak. Ia hanya menunjukkan dirinya diam-diam dan membiarkan kita memaknai sendiri apa yang kita rasakan. Ada jenis rindu yang hanya muncul saat kamu sendiri di kota asing. Bukan rindu kepada seseorang, tapi rindu pada sesuatu yang kamu sendiri belum tahu. Dan malam di kota Eropa memberimu kesempatan untuk mencarinya. Kadang kamu menemukannya dalam bayanganmu sendiri saat menyusuri gang sempit di Lisbon. Kadang di suara lonceng gereja tua di Praha,
yang berdentang satu kali, dan kadang kamu tidak menemukannya sama sekali. Tapi setidaknya kamu tahu, kamu pernah mencoba mendengarkan, kamu pernah diam, kamu pernah membiarkan sepi mengajarkanmu sesuatu yang tak pernah bisa kamu pelajari di tengah keramaian. Jadi, jika suatu hari nanti kamu pergi ke Eropa, jangan hanya ke tempat wisata yang terkenal. Cobalah keluar saat malam, berjalan sendiri tanpa peta, tanpa tujuan. Biarkan kota itu bicara padamu, bukan lewat suara, tapi lewat rasa. Karena di balik romantisnya kota Eropa saat malam, ada kesepian yang begitu indah, sampai kamu ingin tinggal di dalamnya lebih lama.